Iyawukhupha amazinga ekushisa ilanga sachuba ngoba khomba lapho ukuthi babengehlanga lesibili uyawuthola lapha ku-12 aphakama afike lapha ku-22 degrees Celsius, bese lapha kukahlathi uyawuthola lapha ku-11 akhuphuka afike lapha ku-21 degrees Celsius, bese Mankayane uyaba ku-15 akhuphuka afike lapha ku-23 degrees Celsius, Zamathini uthola ku-15 akhuphuke afike lapha ku-25 degrees Celsius, Lomahasha naye-ke uyathola ku-14 akhuphuka afike lapha ku-24 degrees Celsius, Buhleni namayiwani uyawuthola lapha ku-15 Iqaphelana. 26 degrees Celsius, bese-ke sibonge Ye ntombi. 16 27 degrees Celsius. Ngiyakuthuma usho ukuthi ngeke kuthume kona mina akusiko ngoba phela ngithume ukuthi unake make ekhaya kwendeke ntombi yakami. Oh cha, ke babe, ongithunywe ngogo ngitoletha umlayeto ukuthi igula sengathi sesophatheke kakhulu manje sekembula kembezwa kuwo. Uthi ngicela mane intento omhlolo. Uthini manje kayise? Ish, mani babe kubi mani ngizobangwa nepili vele seyangashona noma ngini. Hayi nawe ubonile kami. Yini? Yebo makala bantwana. Yebo Nkosi. Hayi ke nyalo ngiyasangana mina. Ngoba nakuya le wena usukele ntombi yakami uhamba wedwa lamahlathini awusabi. Bese ngenda njani manje sekufanele ukuthi umlayeto. Imoka bantwana. Yebo. Njengalokhu phela akuthandi sithume kayise ukuthi ahamba ayeke uhlola make ekhaya. Nangu la eceleni kwakho. So utewubika ukuthi make lekhaya batsukulu banganetile. Phela bekumuntu lebaphathekile ngako ngithume lo ntombazane lo ukuthi awumbona lekhaya. Hawu hawu hawu. Ngoba uqelile vele nyalo waqela nje nkosi yami wathi cela siyombona. Yokusho ukuthi kufuna sihambe nje thina nawe makwakami. Sihambe nyalo laba sitawuhamba sitawubuya khona kusasa. Sitawubashiya nabani Nkosi? Sowukahle sowubile nangikayise utawusala thina nawe sihambe siye le. Hawu impela Utawusala. uqinisile Dlamini sale vele siya ngakhona. Ngicela ubite laba abantwana nkosi yami emakwabo ngokubatshela sitobabikela bese sesiyaphuthuma danse kanje sekonakele itinto seledwa lo muntu omdala le. Asengibabite bangakuphi. Sebentile. Buya nabantu bakini sisi. Sambeni. Bantu bami. Indzaba ke la utanitshela bakwenu. 17. Ba. Njalo kube ngikutshele ukuthi kayise na bekahambile sewubuyile. Ngicela ukuthi nyalo siyahamba namakweni siyohlola gogo ekhaya. Gogweni. Ndawusala nani kayise nani nisale nalo lapha nani ababo nana ngizandile. Thina nyalo siyaphuthuma sitawubuya kusasa. Sevana abantu bami. Ngicela kube bede blangu nje ngokutawusala benteka la khaya. Sevana. Asambe makwala abantwana. Tazi kushona ilanga. Ngicela mane wamakhona bobokweni mane usale ugoqoda. Oh. Mama sihambe, hey, Nkosi yami. Kulungile kayise ntombi siyabonga. Eish, Nkosi yami. Hey, Gugu. Ba. Thatha nayo iwayilesi yami uhambe ubeke endlini. Senta uhamba kahle ke bonko. Kulungile ntombi yakami, kulungile. Kulungile. Ngiphuthumani niye edladleni niyowotha ngoba hey, uyabanza namuhla. Sengibani manje lo uzawukhulekela la khaya? Bani lona mama kwalabantwana? Sona lamajaha laqhuba tinkomo. Kuba ngathi uphethe isigidi uphinde umtshela lo ngoba isigidi sami. Hey, kepha sivuma bani eish. Yebo kusami lo plan sihlambani niye edladleni niyokutha sekunjani sekantini? Babe ngifuna ukufika nganala lijaha lelilapha. Oh, Emasangweni. ulela lela bhededeni nguwe lo luthita lesi isigidi. Babe. Oh, uchithe makwakho utshele ukuthi ahamba abatshele noma uthi ukhulumele. Cha kodwa sikhulumele. Eh. Phuthuma phuthuma unakela bugugu laba. Hey, buya ta. Hey, buya ta lami. La kuphi leli jaha leli? La mntungwa la ngeheya. Oh lapha kaZefaniya lapha. Utalwa ngubani kamntungwa wena? Ngidalwa uJosaniya namfana fikile la. Oh. Josaniya ngiyamada ngathi lo mfana fikile. Hayi gcina sengakadanyana basethi ngihlola kanti bavele nawe ekhaya. Usihlosela manje lami. Nkosi. Itolo ngithe ngisehla nje emfuleni ngahlangana nalo mnye wethu lapha Nkosi. Wangibekela sikhalo sakho ukuthi ewu sewutena indzawo yokuhlala Nkosi isigidi. Sengithi mane ngikuvetele Lo lesigidi lesi nje. lesigidi Nkosi. Kulungile jala. Ngicabanga ukuthi Kayise! Hey, phuthuma ntombi. Oh, thatha naku la. Wahleka wedwa ja. Buya ntombi yakami, buya ntombi yakami utothatha la. Akusihleka Nkosi, khumbula nje ngayizolo. Kulungile, kulungile nje lapho. Ya, yephuthuma, phuthuma. Akukhulu. Ya, ungibongele kakhulu. Ngoba phela ngithi hamba sekunjani? Ngoba phela sewuloku udonsa Solo lihlahla yini? kuyasimbatheka la. Noma ngisamtholi kahle mase udonsa lihlahla. Ye mfana kethu Ye mfana kethu Edlali mangibona wena Edlali mangibona wena Ngosicata. Eyi, ive ngingumnumzane. Ndangayisa phuthuma ntombi uteletinkome. Dadewethu aselihle ilanga. Sithi kamkam. Hey, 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 hey. Basa. Uyo! Tempasho! Tempasho. Phuthuma ntombi. Letindzaba letimnandzi. Hawu nebakithi ngabe kwentekeni bo? Phuthuma ntombi phuthuma ungabusawa. Nako sengenyelwa ngalamatubane lamaningi phela ngathi ngingilogwana. Ngezi lo. Yeheno! Abuyaphi sisi? Ngakukhohlile. Akubekane kagogo mnganami. Bengikukhumbule dzadze. Khuleka sengivile phela indaba yakho mnganami bathi lela jaha. Ye dzadze ngikutshela ukuthi lijaha lami ngilibone ngedvana itolo. Hayi wena. Ngive buhlungu kalokuthi bowungekho. Hawu. Sawukuphi wena? Ntombi kunabatali inguteka le ndaba mhombi. Ngitshele sisi. Labatala bekho namuhla buya. Uthini wena satanjani namuhla? Hayi bo. Asevele siyodla nale basha lekhaya. Uteka le jaha lakho setolibeka ushayele ubani uthi senjalo. Kunjalo ubita lamajaha kaMntungwa. Hawu sisabhiyoza nje kusenjalo. Ngeke bese uyasiteba yini sebenzile. Awusebentile bo. Hayi khululekani ngeke nentele phasi namuhla inkinga engaba kubozandile. Wena nje khululeka nje uyabita Nawe ngakholela la kakho lijaha sikhululeka Ngivile bathi ke kusete emajaha ngalana angathi atowentani noma totingela kubologwaja yini kodwa yete emajaha. Sesitawubonana ke ngala kodwa nje bengithi Phuthume phela ndawo etemntwana. Bekasitema kusenga la emadolobheni. Phuthuma ke sisi. Bekathi angipheke tinkhobe lapha simane sidla idle nesi. Yey sikhona sabe siyabunga yaza. Ubekele lo jaha lakho. Lijaha vele kufanele sisi ngilibite na ukuthi batali bakho bahambile. Hawu sisibita konke sidabe sinendumezulu. Usho ukuthi indumezulu nami asengiphuthume ke sisi ngoba ngivile make athi uya edolobheni. Angisabe lami. Kusekhaya nangu. Lapho nakhe nakutsanga. Yebo ngoba bantwana phela ungeke phela ungene emakethe la. Ungozi. Iyalipho phela ngoba iselile nomatshalo wami gubetela ngitulo. Hawu Nkosi sihambe sesigidile. Impala impala le impala lesivelela kumakethe la. Ngeke phela amakethe la kuze nje. Awusayangikhulumela Dlamini akuhambe wena embili. Hayi, ngimaka labantwana pho. Phela ngawutshile bosebenzile bakulethela lapha nawe kalihini. Sesithini njalo mase kunje. Ngeke ngeke ngeke. Khona. Sengibuye ngihlale khona la. Eh, emaka. Nayi. Emaka ngimi lo. Nkosi yami ngimi. Mntanami. Ngimi. Machawe umntwana wakho uyambona mosimaka. Amehlo asacunzekile mntanami angisaboni. Lo uma ngibaba kayise lo lomthume ukuthi ayocela ekhaya ayositshela ekhaya ukuthi ufikile naye. Lobe nawe nje itolo. Manje usakhumbula yini mama? Ngiyamkhumbula mntanami. Uphi yena kayise mntanami? Usele phela nalabantwana labancane make. Wena uphathekile kepha kude naloko kwembahla make. Kude nawe ungangiphathisa mfanami she. Kubuhlungu kuphi make Nkosi yami? Ngala ngasesifubeni. Hey, Ngidla ngesekusite. Awuletha mntanami nganathi ngabangcono. Funa ngiyogubha ke lapha nyana. Oh yeheni, kude imali ngawale bantwana. Masithole imali noma sengenkomishi. Hey, Nkosi yami. Imake Nkosi yami, hey, uyasho phela Nkosi yami siyaxolisa ukuthi ekhaya Nkosi yami sewuphathekile besithi siyedana nangimake wakami ngakwalabantwana sabambeka le makhaya phela Nkosi yami. Nkosi yami mntanami. Njengoba nje bezivela make Nkosi yami. Siyabonga nje niyaphila nini. Hawu thina make nje ma siphilile impela. Siyabonga mfanami she. Nkosi yami, kepha ngicansi ngitawuba ngala ngasekhaya kula mali ake ngase ngiyokufunela lo ngathi yini le mbida uma umuntu owuva kunatha kwane kube ngcono ngiyawufuna la ngikhona lo makhelwane siya ngala ayende leti mbida mhlawumbe utakusita yena. Ngiyabonga mfana. Uma mna ngakhuthukele bhantofu yamuhati ngofuna mkhuba nomubi webaleka naqala nje sizosibone ngale nto ekuba yena. Bese uyaphuphuma uhlakini mna ke funa idzaba ngifuna ukuhlekela lona ngiyathi utaliphokotela. Nembala mna kephi nembala wathi mina impela mna kephi. Ya sidisele ngale namuhla ngalana sesiqedile mani lotshani. Lungile vele uyabona ne iqedile mna kethu la mna kethu. Hey, Bantu, hey. Antoni. Ungitengela didi. Wena Yebo-ke ugange ngani ba? uyangada ngithi mina ukuthi hlezi ngingisamaqhingaqhinga. Ngiyakwati phela wena bafo, ngiyakwati wena. Itolo ngimelela ku ungayitholi leya ntombatane yalapha kaDlamini mna kethu. Bese ngikhuluma nadzadze wabo lomncane. Oh, sebentile. Impela ngikhulume nasebentile. Uthini Wangitshela ukuthi uyise ushoda ngesigici sekuhlala. Mne. Ngoba-ke ngingubani mina namuhla ekuseni bengimikise sona. Ngathi nengithi shayisana nalo babe ngetifuba egedeni. Uyaphuma uyahamba utawubuya malangeni lamathafu latako. Hawu. Sive ngeke belithole lapha. Bamfana impela babheke ehlulu babheke endasi. Hayi. Vuka lephu ngoba ngiyathi phela mfo mtemqasha ke bahlale bangambili. Manje mne uma ucabanga nje umtemqasho ngingamthola lapha kaNkosi. Asidlise kwasatshanyana. Bantomi yona man. Hey, mne, avele siphuthume khona lapha kaNkosi mne. Angeke abuye lo asabe. Asisale Ase ngiphuthume make ngila kasibili. Ngiyabuya Nkosi yami. Ma. Hamba ubuye phela. Ngiyabuya hawu ngase ukhathatheke ma. Sanibonani sikhulekile lapha ekhaya. Uma lesigodini Ungafaki amandla kakhulu yeda. Usihamba ngani nabomkhulu bokufaka? Vela kahle, vela kahle, vela kahle tangilimatisa. Tangilimatisa. Vela kahle. Baya. Baya. Yeah, le ndoda ihlala lapha. Ubuye umqasho. Ubuyile kanjani semnefu lo? Kanjani Mvongayise. Yebo. Ubuyile phela kanti ucabanga ukuthi amandla ungathathaphi lo. Mntamqasho. Imeti kakhulu ligama. Ngilimatisa la. Awuqashi. Phuma phuma sebentile phuma bokungene mina. Hayi bo! Hayi bo! Hayi bo! Nithi manje ngiphume. Ntombi tamqasho nange manje henseka yona. Nawe majaha geka khona. Nange manje henseka khona. Jaha la. Unjani Mvongayise? Ngiyaphila. Awu, phela itolo ngiyafika le ehlathini lebe ukade uthe ngibuye khona. Bese ukuphi ungenta inyoni nje nakangaka mfana yankosi? Ish mani bangiphume ngale kagogo mani uyagula. Awu, kwente njani emvini lomdzala nabakithi? Hey uyafa mani kumvula kembeza. Kepha ukhomba kwelulama ngoba phela nakhu sewuphuphume wabuya. Ish kubi mani bese se. Sekuhamba bobabe bayomhlola. Eyi phela shothi kuya ngekudlanga la sekuhambe abantu abadala bebayakhona nje nangihlangana nabo ekuseni lana. Eyi angihleki kona kugula kwemntu omdala nje. Ngichazwa ngilo ithuba nje sengilitholile lekuba nawe njengoba bewuthinte ngihambe ngibuye. Eyi ebuyade kujabula kwami kusuka le ngekhathi enhlitiyweni dali. Nasasho njalo-ke Mntungwa ngiyajabula kodwa sojabulise yini kangaka? Awu phela umnekho umshiwa makangitikela letindzaba ukuthi abekho la ekhaya kaNkosi. Eyi ngivele ngabona ukuthi udaba ukhona dali. Hawu. Uyangathi-ke sithandwa sami kude lesengingeke ngikwentele khona. Hawu. Kuphi le bengikade ngikubambise kona ke kona? Unesi mntu angikhohlwe kagogo mani isinto sekuphuthuma. Hey bese kuphuphuma ngete ngakusola ke phela bewuthite ngihambe ngibuye mfana ke. Ngabe isicelo sami sigcinele. Ngiyavuma isicelo sakho mntu. Awu! Yayise! Awu! Wadla ntombi. Ndihela mamba ngobe uhamba umfana la ngikhona khona uba khona khona. Hayi utawuba khona ke utawuba khona ke sisi utamthwala ke uhambe naye. Ndawuthwala nalesibaya ke nkosi naso nisithwale niyotekana le ngoba ngikhumbula kwami vele bayasale kagogo safa.